profusion du soir. Poème abandonné. Du soleil soutenant la puissante paresse, qui plane et s'abandonne à l'œil contemplateur. Regarde, je bois le vin céleste et je caresse le grain mystérieux de l'extrême hauteur. Je porte au sein brûlant ma lucide tendresse. Je joue avec les feux de l'antique inventeur, une dieu par degrés qui se désintéresse. Dans le pourpre de l'air s'altère avec lenteur. Laissant dans les champs purs battre toute l'idée, les travaux du couchant dans la sphère vidée connaissent sans oiseaux leur ancienne grandeur. L'ange frais de l'œil nu pressant dans sa pudeur, haute nativité d'étoiles élucidées, un diamant agir qui berce la splendeur. Ô soir, tu reviens prendre un délice tranquille, horizon des sommeils, stupeur des cœurs pieux, persuasive approche, insidieux reptile, et rose que respire un mortel immobile, dont l'œil doré s'engage aux promesses des cieux. Sur tes ardents autels, son regard favorable brûle, l'âme distraite, un passé précieux. Il adore dans l'or qui se rend adorable, bâtir d'une vapeur un temple mémorable, suspendre au sombre éther son risque et son récif, et vole, ivre des feux d'un triomphe passif, sur l'abîme au pont d'or rejoindre la fortune. Tandis qu'au bord lointain du théâtre pensif, sous un masque léger glisse la mince lune. Ce vin bu, l'homme bâille et brise le flacon. Aux merveilles du vide, il garde une rancune. Mais le charme du soir fume sur le balcon, une confusion de femmes et de flocons. Ô conseil, station solennelle, balance, tes doigts dorés pesant les motifs du silence, aux sagesses sensibles entre les dieux ardents. Dans l'espace trop beau, préserve-moi, balustre. Là, appelle la mer. Là, se penche l'illustre, Vénus vertigineuse avec ses bras fondants. Mon œil, quoiqu'il s'attache au sort souple des ondes, et boive comme mensonge à l'éternel verso, garde une chambre fixe et capable des mondes, et ma cupidité des surprises profondes voit à peine au travers du transparent berceau cette femme d'écume et d'algues et d'or que roule sur le sable et le sel la meule de la houle. Pourtant je place aux cieux les ébats d'un esprit. Je vois dans leur vapeur des terres inconnues, ces déesses de fleurs feindre d'êtres dénus, les puissances d'arrage d'errer à demi nues sur les roches d'air du soir qui s'assombrit. Telle divinité s'accoude. Un ange nage. Il restaure l'espace à chaque tour de rein. Moi, qui j'étais si bas l'ombre d'un personnage, toutefois délié dans le plein souverain, je me sens qui me trompe, et pur qui me dédaigne, vivant au sein futur le souvenir marin. Tout le corps de mon choix dans mes regards se baigne. Une crête écumeuse, énorme et colorée, barre, puissamment pure, et plisse le parvis, roule jusqu'à mon cœur la distance dorée, vague, croulant soleil aux horizons ravis, qui n'ira pas plus loin que la ligne ignorée, qui divise les dieux des ombres où je vis. Une volute lente et longue d'une lieue, semant les charmes lourds de sa blanche torpeur, où se joue une joie, une soif d'être bleu, tire le noir navire épuisé de vapeur. Mais pesant et neigeux les monts du crépuscule, les nuages trop pleins leur sein copieux, toute la majesté de l'Olympe recule. Car voici le signal, voici l'heure des adieux, l'espace a humé la barque minuscule. Lourd fronton du sommeil toujours inachevé, rideau bizarrement d'un rubis relevé, pour le mauvais regard d'une sombre planète. Les temps sont accomplis, les désirs se sont tus, et dans la bouche d'or, bâillement combattu, s'écartèlent les mots que charmait le poète. Les temps sont accomplis, les désirs se sont tus. Adieu, adieu. Vers vous, où mes belles images,
mes bras tendent toujours insatiable port. Venez, effarouchés, hérissant vos plumages, voiliers aventureux que talonne la mort. Hâtez-vous, hâtez-vous, la nuit presse, Tantale va périr, et la joie éphémère des cieux. Une rose naguère aux ténèbres fatales, une toute dernière rose occidentale, pâlit affreusement sur le soir spacieux. Je ne vois plus frémir au mât du belvédère, ivre de brise un sylphe aux couleurs de drapeau, et ce grand port n'est plus qu'un noir débarcadère, couru du vent glacé que sans venir ma peau. Fermiez-vous, fermiez-vous, fenêtres offensées, grands yeux qui redoutaient la véritable nuit. Et toi, ces hauteurs d'astres ensemencés, accepte, fécondé de mystère et d'ennui, une maternité muette de pensée.